Cuba je. Cuba nak fokus. Fokus kan? Oh, okey. Bah, share-share kamu. Baru satu orang ni. Kita start kalau ada 20 orang lah. At least. Anyone? Share dulu, tap share dulu. Saya dah pandai live ni, tapi mari kita cerita ada insight baru daripada Sabah FC. Share sekarang. JDT mau main kan? Lawan JDT kan? Sabtu ni. So share dulu. Mari kita cerita. Saya mendengar komen kamu. Mana yang saya boleh jawab. Daripada insight yang saya dapat, saya jawab. Yang saya tidak dapat jawab, saya tidak jawab lah kan. Obviously. Mana mau do live ni? Orang come and go. 3 orang saja. Alamak. Macam mana ni? Share dulu. Kita start 10 orang lah. Kita start. Tak payah banyak-banyak. Mari cerita pasal Sabah FC. Ada insight terkini ya. Ada insight terkini. Kamu tanya pasal Ramon Marshado, kamu tanya pasal kenapa Darren Lock, Sajid Ramdhani nak main, kamu boleh tanya pasal isu gaji. Mana insight yang saya dapat tahu, trusted punya sources, saya share dulu guys. Baru 4 orang, 10 orang kita start. Let's go. Tap dulu. Saya pun tak tahu ni macam mana mau live ni. Share. Macam mana mau share ni? How to share this? Sepuluh orang. 10 packs kita start. Sabah FC. Mari cerita pasal Sabah FC. Hi everyone. Mari cerita pasal Sabah FC. Ada insight terkini pasal Sabah FC. Mari cerita. Siapa berani mampir? 10 orang sudah. Okay, let's go. Okay, apa mau tahu pasal Sabah FC terkini? Hi everyone. Tap like. Long time no see. Coach. Hi Lex. Ya, jarang kami live di Kinable Podcast ni. Cerita pasal Sabah FC. Kamu share dulu. Mari kita cerita. Kamu mau tanya pasal Ramon. Kamu mau tanya pasal Sajid Ramdhani. Kamu mau tanya pasal Darren Lock nak main hari tu. Kamu tanya pasal isu gaji. Boleh. Maksudnya pasal terkini Sabah FC, boleh, no problem. Mana yang saya dapat insight dan yang terkini, information terkini daripada Sabah FC, trusted sources, saya share. Saya buka cerita habis. Betulkah ada player yang keluar lagi? No, tidak ada. Dan orang happy bermain dengan Sabah FC. Untuk makluman kamu semua, Sabah FC actually, kamu pernah dengar domino effect kah? Apabila orang satu cakap, semua orang mau cakap benda yang sama. Dan mesti orang cakap tidak akan pokok bergoyang kalau tiada kalau tidak ada angin. Nah, gitu lah orang kan. Tidak akan pokok bergoyang kalau tidak ada angin. Ribut yang melanda kan. Well, ini bagi saya bermula daripada isu pasal gaji. Dan banyak orang tengok short kami yang kami keluarkan di TikTok dan juga di Instagram, di YouTube, tapi diorang nak tengok full episode. Dan untuk makluman semua, full episode tu sebenarnya merangkumi banyak persoalan-persoalan kamu dan kami terpaksa jawab juga di komen-komen. Kadang-kadang kami kasih like sejak. Tapi apa yang berlaku sebenarnya Sabah FC, sebenarnya diorang di dalam sangat okey, sangat harmoni. Ini bukan saya sebagai kawan kepada Joka, kawan kepada siapa, tapi some of the players,
some of the official memang saya biasa, tapi dari sanalah saya dapat tahu yang dorang bukan ada masalah pun. Yang ada masalah sebenarnya kita yang ada masalah sebenarnya. Masalah itu kita nampak 4 bulan gaji terus 4 bulan. So kalau baru-baru ini, kalau kamu tengok baru-baru ini sudah keluar, baru saja beberapa jam yang lalu ada keluar insight ataupun ada keluar posting di Makan Bola, even di Sabah Info pun baru-baru ini sudah kasih keluarkan. Apek begitu, tidak masalah gaji. Ong Kim Si baru ini kasih keluarkan juga tidak ada masalah gaji. So gaji itu bukan satu masalah. Saya punya soalan sama kamu satu saja. Why on earth kamu rasa Sabah merosot? Dari segi mana yang Sabah merosot sebenarnya? Coba kamu kasih tahu. Saya tidak faham tahu, fan. Saya sebagai fan, enthusiast, dan saya memang faham pasal bola sepak ini. Saya pun sebenarnya heran. Kenapa kamu cakap Sabah FC merosot? Sedangkan dorang kali itu dorang top 3, dorang punya last matches dorang pun semua bagus-bagus kecuali FA Cup lah. FA Cup tu adakah kita perlu salahkan pengurusan? Adakah pengurusan yang bermasalah? Kamu tengok juga betapa sedih dan dorang masa tu yang dorang kalah. Dorang main memang gila-gila main, dan apa yang berlaku masa di sana memang dorang cukup bagus. Ong Kim Si pun sudah ambil tanggungjawab. Dia cakap saya bertanggungjawab atas kekalahan, dan bagi kita half of them actually main sama Malaysia tahu. So Terengganu memang sangat-sangat bagus. Dia orang sangat-sangat bagus. That's the thing. Saya tengok the game pun as experienced coach. Saya pun tengok tu game dorang Terengganu, memang Terengganu sangat compose. Dorang small game boleh main, long ball dorang boleh main all sided. Dan kita ada kelemahan dari segi defense kita, banyak tembus itu ini, banyak ball watching juga. So Ong Kim Swee pun Coach Ong pun sudah beritahu yang dorang sebenarnya dia sudah bertanggungjawab atas semua tu. Saya yang pernah juga coach berbagai tim, saya pun selalu begitu. Apabila berlaku semua, saya akan ambil itu tanggungjawab. Takkan Joey yang bermasalah kan? Soalan long time. Okay, betulkah ada player yang keluar tidak? Belum ada soalan-soalan lagi. Kamu soal. Okay, untuk makluman kamu, JDT akan main pada 13 hari bulan ini lawan JDT. Kita punya league, dan ada surprise untuk kamu tahu masa tu. Ada surprise. Apa? Kamu share dulu. Mari kita cerita pasal Sabah FC. Kenapa kamu dah soal? Kamu join, kamu soal. Ada player lagi yang join di Sabah FC? Apabila kuota ada kosong, memang ada player yang akan dimasukkan, kebanyakannya. Tapi apa yang saya sempat bercerita dengan Joe, saya pun hantam dia tahu. Saya hantam dia sebab kita kena hantam sebagai medium. Kami medium saja tahu kami on Sabah FC, dan kami bukan mau jilat pantat dia orang pun kan. But apabila kita kena terima feedback daripada kita punya followers, bertanya itu ini, fan Sabah FC bilang itu, kami buat tu second episode sebab permintaan daripada orang yang komen, kenapa kamu tanya pasal 4 bulan gaji? Saya dengan sebagai producer pergi KK just to do the podcast, pagi-pagi lagi cari dia punya timing yang paling terpaksa buat di Tanjung Lipat masa tu, pagi-pagi lagi kejar dia masa dia buat jogging tu sebab mau sampaikan apa yang kamu tanya. So saya tanya, dan mereka tidak sadar sampai 4 bulan. Macam saya pula yang malu masa tu. Tapi at the same time juga dia cakap mereka tidak pernah lebih 3 bulan. Sebab pasal 3 bulan memang kena merit sudah, memang kena tanya daripada MFL sudah, dan memang akan dipersoalkan, audit semua akan masuk pula. Dan yang baru-baru ini sudah keluarkan, kenyataan sudah keluar daripada Datuk Ong Kim Swee di Makan Bola, di mana-mana socials. Juga APEC pun sudah kasih tahu kenyataan, tidak masalah. Yang masalahnya sebenarnya kita tahu. Dari mana kamu rasa Sabah merosot? Coba beritahu. Liga baru buka. Adakah pasal Terengganu FC itu terus merosot lah kita tu? Adakah itu kita punya level untuk mau justify yang kita Sabah FC di tengah merosot? Is it? Okay, soalan, kenapa Ramon keluar dari Sabah FC? Alright, J. Rosie, saya jawab kamu. Kenapa? Salam everyone, sorry saya baru baca sebab saya punya phone berada di sini sebenarnya. Okay, saya baca satu-satu. Salam, betulkah ada player yang akan keluar lagi? Tiada player ada keluar lagi. Ini trusted sources. Ada yang cakap Sadil mau keluar, Darren mau keluar. Diorang baru, ini insight yang saya dapat lah. Diorang happy bermain dan diorang mau habiskan dia punya kontrak. Untuk makluman kamu, semua players kontrak 3 tahun. Termasuk Ramon lah. Okay. Ada play, okay. Salam Muhammad Syawal. Kenapa Ramon keluar dari Sabah FC? Alright, Rosie.
Saya tanya kenapa Ramon keluar daripada Sabah FC. Untuk track back, saya track back baliklah. Ramon dia memang tidak suka bermain long contract. Dan cukup bagus sebenarnya Sabah FC mutually kasih rilis dia begitu saja dengan klausa yang sebenarnya dia sudah sign kontrak 3 tahun, Mac ke April tahun depan baru dia habis tahu. Tapi bayangkan apabila dia keluar, okey ini kenapa dia keluar? Saya jawab Dia keluar sebab atas permintaan keluarga. Dia punya anak mau bersekolah sudah, so dia mau sekolah di tempat dia, asal dia. Dia ada panggilan keluarga dan dia jumpa pengurusan Sabah FC untuk keluar minta rilis. Dan dia sebenarnya minta kasihan tahu. Sebab kalau gitu kau ada kontrak, kau tak boleh suka hati keluar. Kecuali kau bayar fine, kau bayar mutual understanding yang kamu sudah sign kontrak. Ada klausa-klausa yang tertentu yang sudah dibariskan di situ. So, dalam masa dia berkontrak dengan Sabah FC sampai tahun depan bulan 4 kah? Mac atau April dia punya kontrak, April tak silap. Dia tidak boleh sign mana-mana pasukan tahu. Dia tidak akan main bola sepak di mana-mana klub di seluruh dunia yang berdaftar dengan FIFA ataupun local football punya yang berdaftar dengan FIFA. So bayangkan dia sanggup jeopardize itu dan sacrifice itu untuk mungkin bayaran dia mahal, dia boleh bertahan 8 bulan tu tanpa gaji, itu terpulang sama dia. Dia boleh buatlah coaching kah ataupun amal-amal kah, kena jemput-jemputan dia boleh buat, tapi dia tidak boleh sign mana-mana club. But kalau dia sign ada perjanjian dalam klausa-klausa itu yang mana dia ataupun klub baru yang mengambil dia di Sabah FC itu perlu membayar 1 juta US dollar. Tahu ini di mana-mana FIFA pun termaktub lah. Kebanyakan diorang ada bagi klausa-klausa begitu dan kau terikat. Tapi kalau kau tidak, kalau mutual understanding, diorang sudah rilis kau tanpa apa-apa bayaran dan sebagainya, coach kira baguslah. Cuma kalau kau sign, itu tim baru kena bayar Sabah FC. Gitu. Ada lagi soalan. Ada rumor cakap Selangor FC tebus kontrak Ramon. Betulkah? No, wrong. Saya sudah cakap tadi kan. Kecuali Selangor FC bayarlah. If they have to pay, then they pay lah. Okay. Ramai kabang Sabtu ni jadi inilah yang Isnisaf ramai kan tak ramai. Kalau kau datang ramai. Okay. Kalau semua yang ada sini ni 51 orang datang ramai, akan ramai lah. Alright. Ada producer kat dalam ni? Producer tolong jadi moderator kalau saya tertinggal. Okay. Kalau tokong tolong bayarkan. Kalau ada tokong tolong bayarkan. Najib. Okay. Saya mau kamu soal apa-apa saja. Saya ada last nanti saya mau kamu tahu kamu ada surprise yang terkini di JDT lawan Sabah lawan JDT nanti. Ada surprise untuk kamu. Ini belum ada kena rilis tau. Belum ada press release insight terkini. Tapi pasal Ramon kamu sudah terjawab, kamu sudah okey pasal tu. Saya mau tahu kamu komen di bawah. Kenapa Sabah FC merosot? Dari mana level mana kamu rasa merosot? Kamu kasih tahu saya. Supaya kita boleh tanya orang balik. Kita buat lagi podcast satu kali, kita hantam lagi Sabah FC. Kami sebenarnya di sana bukan suka-suka tahu. First memang kami suka bola sepak. Saya sendiri memang suka bola sepak. Dan saya memang mau tahu insight sebenarnya apa yang berlaku sebenarnya di Sabah FC. Dan to have the privilege to converse, to banter, to have Jowit dalam Sabah FC, dalam Kinabalu Podcast bagi saya sangat-sangat bagus untuk kami dan untuk semua. Dan kami cuba share. Dan banyak yang dah tengok live, the whole video di YouTube. Tak kamu pergi YouTube, kamu tengok. Di Spotify pun boleh tengok full video. Dan apabila yang kedua itu sebuah permintaan daripada komen-komen. Bukan kami suka-suka buat, tidak. Alright. Ada soalan lagi, kenapa Ramon keluar Sabah FC? Oh, okay. Ada soalan, saya mau kamu soal. Pendapat saya rasa tactical chip kena baca sudah gameplay. Saya ucup ko naik. Alamak, ada star sini ni. Bro, betul. Saya rasa kau pun ada datang masa tu. Saya pun ada. Dan kita ada tengok juga masa main di Terengganu. Kita tengok macam tak menjadi serba, tak menjadikan sana. Ada Sadil masa main sana. Ada Darren Lock. So, kebanyakannya memang serba tidak kena. Saya rasa Ong Kim Swee punya gameplay kena baca. Dan mungkin taktikal permainan tu, bila kau berdepan dengan coach, macam contohnya Ong Kim Swee, kau akan for sure check track back dia punya sistem permainan. Terutamanya kau main dengan Ong Kim Swee yang pernah pegang Malaysia, pernah bawa Malaysia menang.
Dan juga kau bermain dengan Darren Lock, Stuart Wilkin, Daniel Ting, semua Dominic Tan, semua yang memang orang bilang Malaysian player. Kau akan berhati-hati. Dan Terengganu, dia bukan salang-salang punya pasukan. Dia orang bukan salang-salang punya pasukan. Dia playing so compose. Itu yang saya dapat cakap, sangat compose. Apabila dia orang kena serang, dia orang boleh serap tu kanan dan dia orang boleh kawal permainan. Kalau macam Sabah, sorry to say, kadang-kadang dalam keadaan yang cacat marbas, dia orang just clear ball and then mau buat counter attack dalam keadaan yang kelang kabut, tapi terlepas bola. Tapi saya tidak cakap okupasi tidak bagus. Mungkin tidak menjadilah, serba tidak menjadilah. Saya punya soalan tu saya satu. Kamu cakap sama FC merosot, saya bukan side si Joe Wida, tapi kalau dia perlu keluar, sack him. Tapi bagi saya reason why. Adakah dia tidak mengurus Sabah FC dengan baik? So far dia tidak masalah. Semua pun yang berlaku rumors dan juga 4 bulan tidak 4 bulan. Baru ni keluar Kim Si pun sudah kasih keluar kenyataan. Si Anu pun sudah Apek pun sudah kasih keluar kenyataan, tidak masalah. Sebenarnya dong di dalam, saya pergi sana tengok orang, sebenarnya everything is okay. Kita yang di luar ni hura-hura sangat-sangat alamak apa jadi. Dan ada yang setting komen bilang cakap mau tidak payah datang lah, kita kasih kenal lah ni, tidak payah datang. Adakah itu membantu Sabah FC? Ataupun kamu membantu Joey untuk dia kena sack? Tidak. Sayang kamu, bagus kamu pergi sana, bawa anak beranak, bawa family, kawan-kawan semua datang. Make sure datang, kasih ramai stadium. Sebab kita bermain dengan JDT tahu. Kamu as a player, cuba kamu lawan tim paling kuat di antara paling kuat di Asia ni. Okay? Cuba kamu paling kuat di Asia. Kamu maukah tiada peminat? Selain itu buat canting di luar. Ya kamu ada right to do that. Saya faham kamu ada right to do that. Tetapi ya, lubang hidungmu. Tetapi do you think itu membantu Sabah FC untuk terus lebih bagus? Players dia, official dia apa dia rasa kan? Mungkin siapa dia rasa kan? Sebab bagi saya memegang hot seats begitu bukan mudah. Ya kita mungkin belum bercakap, tapi untuk kita berada di sana bukan mudah. Bayangkan nih, imagine nih, kamu berada di pengurusan Sabah FC, kamu lah paling top kan? So, bila kamu paling top, bayangkan, kamu ingat kamu kawal players saja, officials saja, no. Operation dia, ticketing dia, kamu kena cover, merchandising, jualan, kamu kena kawal dari seluruh segi. The Jepamnya, saya rasa ada kamu antara kamu sini yang stay sini ini pun memang sebenarnya meminati bola sepak dan kamu pernah urus juga. So bukan mudah sebenarnya, apalagi kena hantam. Saya perlu soalan, kalau ada soalan saya mau soalan daripada kamu. Sabah main okey tapi 3-4-3 lawan Guru yang ada Safawi sama Akhir memang bahaya. Semua ex-JDT itu. Formation bagi saya tidak kira siapapun coaches. Kamu mau 3-4-3 kah? Kamu mau 4-4-2 kah? Kamu mau 4-3-2-1 kah? Kamu mau main 2 defend kah? 1 defend kah? Tidak masalah. Tetapi adakah kita layak untuk mempersoalkan Ong Kim Sui yang taraf dia begitu? Ya kita mampu hanya bercakap betul. Tapi adakah kita ni qualified to know yang kenapa dia taruh 3-4-3, kenapa dia nak masuk? Okey, tidak orang tanya sini kenapa Sadil nak masukkan? Kemudian Lock sudah warm up. Ada kamu di stadium kan, tapi sudah warm up tapi dia nak masuk. Coba kamu tanya kenapa? Adakah hold on. Okey, saya punya anu ba? Itu ini okey, coba. Okey, alright. Adakah mungkin formasi Sabah perlu ditukar? Saya sebagai coach juga, memang formasi ini ditukar mengikut perlawanan yang tim yang kamu lawan dan mengikut players yang ada. Okey, mengikut players yang available yang dia punya orang bilang kesihatan dia di tahap yang terbaik. Dan dia berlaku perubahan even last minute, sekiranya tiba-tiba satu ni sakit ini dia punya kaki kiri ada masalah something, coach terpaksa buat perubahan. Dan sebenarnya 3-4-3 kamu tengok, tapi bila masuk pemain simpanan kamu dah faham, kamu dah sedar suatu formation sebenarnya bertukar tahu. 3-4-3 contohlah Haras masuk,
Kamu rasa dia masih 3-4-3 kah? Dia kasih keluar contohnya attacking, tukar midfield yang diubah. Tapi attacking yang masuk. Kamu ingat dia masih lagi 3-4-3 kah? No. Mesti sudah berubah. Itulah kamu nampak dia masuk, dia tunjuk, oh kau sana. Dia bilang players kan. Sebab dia bilang, oh, dan dia sudah buat nih banyak kali di latihan. Maksudnya, oh kalau si Haras masuk ataupun si Rawilson masuk nih, dia akan jadi begini nih. Dia jadi 4-4-2 nih. Dia bilang, Siano akan berada di tengah. Oh kenapa Siano masuk di sini? Dia sudah biasa. Bila pertukaran berlaku, oh Siano masuk di kiri. Oh dia akan suruh switch nih di kanan. 3-4-3 tuh bagi saya tidak masalah. Terpulang kepada coach di mana dia rasa kesesuaian pemain dan juga pihak lawan. Kalau dia lawan dia 3-4-3 mungkin ngam. Kalau 4-4-2 mungkin dia lebih kuat di midfield, ada 4 midfield dia mungkin, we don't know. Okay, si Fuentes pun lama tidak nampak. Okay, betul. Lah macam mana ini barang ini? Sorry ya, saya nak pandai live sebenarnya. Kenapa Sadir dan Denlock tidak masuk masalah Terengganu Sabtu? Alright, MYK. Let me answer you this. Diorang sudah warm up. Dua-dua ini sudah warm up, sudah berpeluh dan sebagainya. Dan banyak orang mempersoalkan, terus merosot lawan Sabah FC ini kalau diorang nak masuk. Okay? Iya, dari segi permainan iya betul. Tapi adakah Sabah FC, Ong Kim Sui, membiarkan benda ini, saya malas nih pengurusan, saya tidak kasih masuk Darren Lock sama si Sadil. Adakah kamu rasa itu yang berlaku? Kita sudah kalah nih, kita mau kejar 5-0 nih, 4-0 kalah di Terengganu. Adakah kamu rasa Ong Kim Sui ini mau sengaja-sengaja nak kasih masuk? Okey, apa yang berlaku sebenarnya? Ini trusted insider. Dia orang cedera. Dua-dua orang cedera masa pemanasan tuh, hamstring. Saya tak tahu yang satu, tapi yang satu Sadil tengah hamstring. Masa warm up, memang orang kecewa apa yang berlaku. Dan saya beranggapan walaupun ada Sadil dan juga mungkin penyudah dia dah cukup. Saya rasa masalah second half tu Sabah okey sudah sikit. So kalau ada Darren dan ada Sadil mungkin akan lebih okey. Tapi saya beranggapan Sabah still akan kalah. Mungkin taklah 3-0 di Sabah. Probably 1. Mungkin 2, 1 atau 2. Tapi tidaklah 3-0 kalau ada Darren. Sebab kan masing-masing players ni ada potensi, ada credibility masing-masing di padang. Ada sistem permainan yang berbeza-beza mengikut pemain-pemain yang diatur oleh Dato' Ong Kim Sui. So, bagi saya Sabah akan still kalah. Kalau corak permainan ataupun style of playing, gameplay Ong Kim Sui masih stay macam itu. So, dorang cedera. Dan ada orang kasih cakap pula, oh merosot Sabah FC ni. FC ni semua kerja si Joe ni. Joe Whip punya kerja ni sebab itulah dia nak kasih masuk si Sadil, kita kalah merosot. Come on guys, come on, kamu be reasonable. Untuk makluman kamu, saya terkesan apabila tengok komen-komen sebab kami ini medium saja. Kami pun whack Sabah FC tau. Dan saya sebenarnya saya dari dulu whack. Belum podcast pun saya memang whack kalau ada yang tidak ngam. But apabila saya dapat jawapan dia, saya boleh berubah. Sebab saya begitu pula kan. So ada orang hantar Joe Whit masa itu, kenapa nak kasih masuk ini mesti kerja Joe Whit. Sedangkan yang membuat keputusan ni, kalau kami tengok podcast penuh cerita dalam selimut di YouTube ataupun di Spotify, di sana sudah diceritakan. Saya dalam masa orang hantar Joe Whit, saya ada respect sama Joe sebab dia tidak pernah campur tangan dalam untuk pemilihan pemain, pengurusan formasi dan sebagainya. Walaupun dia mungkin ada lesen, saya tidak tahu, tapi dia tidak pernah kacau. Dan Dato' Ong Kim Sui ini tidak mungkin dia mau orang mau kacau dia punya. Buat apa dia mau ikut-ikut kacau? So even dia bekerja dengan anda sesebuah pengurusan, dia boleh whack balik sebab kamu bagi saya coach. Kenapa kamu buat peraturan dan dalam keadaan lawan Terengganu siapa lah mau kasih masuk Darren Lock sama Sadil Ramdhani? Come on lah. So ada reasonable sebab dia orang hamstring, time pemanasan. Alright, ada soalan? Kita ambil pemain import MCM Scott Laurenshaw bang. Why not? Scott Laurenshaw Scott Laurenshaw dia ada bunyokap dia ada buat bunyokap, dia ada buat dia punya dia very enthusiast, dia memang ex-player Sabah yang sangat bagus dan saya memang hormati dia lah. Dia bila buat tournament orang ada respect, bukan saja di Sabah yang join lah,
Australia, Brunei semua datang bila dia buat tournament. We call it Borneo Cup. Tapi sudah lama sebelum PKP, lepas KP macam dia belum pernah buat lagi. Dan saya pernah join juga bawa under 9, saya pernah bawa under 16 tak silap saya pernah bawa. Dan yes, tidak ada lahirkan pemain-pemain yang bagus. Cuma dia selalu buat tournament bagi saya. Dan tournament-tournament itu diikuti oleh pasukan-pasukan yang diselia dan di coach oleh coach masing-masing. So, coach itu yang sebenarnya bagus. Tapi ialah pendedahan itu di sana which is very good lah. Kenapa apa lagi? Kenapa Ramon keluar Sabah FC bro? Ada sebuah alasan. Okey, kenapa Sabah FC? Kenapa Ramon? Saya sudah jawab tapi mungkin kau baru masuk. Ramon keluar begini ya cerita dia. Ramon keluar sebab ada mengikut kenyataan Joe, ada panggilan keluarga. Alright. Dan Sabah FC layak dan berhak untuk cover cerita yang sebenar untuk tidak mungkin mengaibkan si Ramon dan sebagainya. Tetapi memang ini mutual understanding. Maksudnya mutual understanding ini sama-sama setuju untuk dilepaskan dan melepaskan. Ramon keluar atas sebab, kalau dia kasih tahu ada sebab keluarga yang mana anak dia sudah mau bersekolah, dia mau balik ke tempat asal dan saya tidak tahu inside line, saya tidak mau cerita lebih. Tapi tidak dirilis dan dibuang, bukan. Ramon, come on, kalau saya I will never release him. Kalau dia nak masak keluarga pun, kalau saya jangan kau keluar gini-gini. Tapi he got his right dalam klausa-klausa dan undang-undang yang kontrak design pun memang dia ada right untuk mau berhenti. Cuma yang kamu perlu tahu, Ramon tidak akan sign mana-mana selagi dia tidak habis kontrak asal dia yang habis pada April atau March tahun hadapan 2025 tahun. So kalau dia join juga klub yang berdaftar dengan liga mana-mana di seluruh dunia ini, klub tersebut perlu membayar 1 juta US dollar kepada Sabah FC, which is good lah. Kita ada duit sini, mungkin kita boleh lah cover up ataupun buat merchandise lebih ke. Oh, kamu stay, saya mau kasih tahu kamu apa surprise yang akan berlaku pada JDT lawan Sabah FC. Kamu belum tahu nih, belum ada rilis lagi. Oh, ada apa surprise ya? Ada nyanyi ke abang? Surprise nanti kita kasih cerita dulu. Saya mau kamu tanya, Presiden Sabah FC senyap terus. Presiden Sabah FC, kamu kena faham Presiden lain, CEO lain, pengarah berbeza. Kamu kena faham mana yang senyap dan senyap. Okay? Pasal apa dia senyap? Sampai April 2005. Okay, April 2025. Ada jual Jessica masa tu bang. Captain yes. JC yes, tapi macam mana dia dijual dan sebagainya saya mau akan share kamu sebentar saja lagi. Bang, tegur coach warm up Sabah FC selalu betul pemain cedera. Betul, tegur coach warm up. Ya, warm up dalam pasukan, dalam bola sepak ni, warm up dia bukan macam warm up kita yang mau jogging petang. No, tidak, berbeza. Dia punya warm up ada melibatkan agility, melibatkan daripada bawah ke atas, daripada atas ke bawah, yang melibatkan pergerakan diorang akan berlaku selepas itu. So selain daripada itu, individu ada dan berkumpulan pun ada. So that's why kalau kamu tengok kan diorang nampak dulu mula individu dulu diorang lari, lepas tu diorang warm up, diorang punya individu, tapi serentak. Lepas tu diorang akan start buat yang tactical yang macam dari corner tendang, satu terlepas, pasang satu ini satu tendang. So warm up ini penting bagi diorang sesuaikan diri sebelum game. Walaupun diorang memang professional player, tidak kira lah kalau Ronaldo kah, siapa-siapa kah, you need to have that. Okay. Ya, tap screen 10k like. Oh, baru 2 poin. Kamu coba tap dulu. Okay, ada soalan lagi, impromptu baru. Adakah impromptu baru? Apa ini? Import baru adakah mungkin untuk Sabah FC? So far saya tidak dapat cerita pasal import baru Sabah FC, tetapi kita ada kekosongan satu untuk import. But kalau saya Joe, saya mungkin tidak akan ambil import. Saya mungkin gunakan apa yang ada. Sebab kita perlu, bagi saya perlu cut cost. That's why kita kadang-kadang tertunggak. Tapi macam saya cakap, tidak pernah 4 bulan, tidak pernah sampai 3 bulan. Dan setakat ini diorang tidak masalah pun. Untuk makluman kamu yang baru masuk ni, Ong Kim Si sudah buat kenyataan, Apek sudah buat kenyataan, tidak ada tunggakan gaji. Yang huru-hara ni yang kamu. Kamu orang ni lama. Kamu dominoes effect. Yang satu cakap ini Joe out, kamu terus Joe out. Dalam masa yang sama, apa kata kamu out daripada jadi begitu, kamu in jadi supporter kan? Saya bukan judge kamu, okay?
Kenapa banyak jual jersey tiruan Sabah FC? Hafiz Sabahan itu luar kawalan Sabah FC. Okay, kenapa kamu dah tanya Manchester United? Kenapa kamu dah tanya? Kamu coba tanya Erik Ten Hag lah, kamu tanya. Kenapa ada jual tiruan di pasar Kota Marudu, for example? Kan, okay. Bidang tiruan-tiruan nih untuk kita semua lah adalah bidang KPDNKK ataupun LHDN. Saya rasa KPDNKK yang paling spesifik lah. Di mana Adibas, Pumo, Reebok, Diodoro dan sebagainya lah. So dia bukan orang bilang bukan bidang Sabah FC untuk kawal. Diorang tidak bidang pun. Diorang dah ada hak pun mau tangkap. Kenapa kamu jual? Tidak. Diorang tidak hak. Tapi diorang boleh buat report kepada KPDNKK dan KPDNKK boleh turun bawa enforcement di BKK dari mana kementerian ke mana, boleh buat spy nampak macam kamu buka jadi tilawanan ni habis kamu boleh grab. Boleh, kamu boleh kena. Sebab memang tidak boleh jual dan sebenarnya tidak boleh beli pun sebenarnya. Betul. Tapi macam mana lagi kan? Begitulah sudah dipraktikkan di sini. Mungkin undang-undang kita tidak cukup kuat, itu saya tidak mau lebih lah. Tidak mau komen lebih pasal itu. Kalau macam Singapura, mampus. Singapura dah boleh, sangat ketat. Even bundle pun kau dah boleh jual di sana. Alright. Ada jual fan issue jersey. Bro, I'm gonna tell you phenomenal one. I'm gonna tell you right after this. Not just fan issue jersey. I'm talking about players issue. Okay. Tidak duit lah tu. Tak dapat tampung. Apa? Balabak semut. Apa balabak semut? Okay kah zona nyaman? Apa ini ya? Apa ini? Zona nyaman. Apa ini? Apa kau punya soalan ni? Tiada duit apa tampung? Coba tanya betul-betul, kasih panjang soal. Saya mau tahu. Yes, surprise. Masih menunggu. Yes, saya akan bagi tahu. Jangan dulu tidur. Masih awal begini. Awal kah? 10.30 baru. Okay. Pukul 11 lah. Pukul 11 kita end live. Tapi saya masih mau tahu. Okay, untuk maklumat semua. Sekarang tengah social media Sabah FC habis kenantam. Dan terutama Joey. Saya bukan mau cuba clearkan nama dia ke apa, saya mau side dia ke tidak. Sebab saya ni fan Sabah FC dari dulu, saya kecil sampai besar. Saya bukan fan Sabah FC, saya fan Jali Jambul pun saya fan. Sampai saya boleh tiru suara Jali Jambul tu di radio. Sebab kita minat kan Sabah FC. Saya minat semua zaman itu, saya minat dari zaman IMSC, saya suka dari zaman Milo Mirsi Liza lagi daripada zaman Scott Olenshaw kepada Muhammad Jaya Kasim, Suarmin Yusof dan seterusnya. Dan banyak yang tak lupa yang kita pernah ada player daripada EPL pernah main di sini juga, banyak Diouf pernah main, Rocasso pernah main di sini, main Arsenal tu. Saya minat lah Sabah FC. So atas dasar itu saya mau cerita kenapa kamu hantam si Joe ini. Kalau saya di posisi itu saya pun agak sedih. Sudahlah, dia tidak berbayar, dia tidak ada gaji tau. Untuk memegang pengarah Sabah FC ini memang tidak ada gaji. Dia no gaji. Ini atas dasar dia dulu pernah pegang Sibagu dan pernah masuk Liga FM. Begitu juga macam Kinabalu Jago FC hari itu, Datu Verdon pernah pegang sangat bagus dan ditarik di Sabah FC. Atas dasar begitu. Dan ada orang cakap inilah kalau bola sepak politik. Kalau main politik, bagi tahu saya dari segi mana yang politik. Tell me. Coba kamu bagi tahu dari segi mana yang politik ni sebenarnya. Hold on lah. Saya mau cek sama screen. Beritahu saya di mana segi politik. Dia bukan ada parti pun sekarang. Dari segi mana dia dipolitikan? Coba beritahu saya. Thank you Rosie, thank you Ostea. Saya mau kasih tahu sekejap lagi. Tapi actually Ramon keluar, wife sama anak dia bukan di sini bahkan. Bukan di Malaysia. No, wife Ramon once in a while dia ada di sini. Once in a while ada di sini dan mungkin pasal itu. Dan untuk makluman kamu, untuk track back Ramon nih, kalau kamu cek dia dimanapun di Kazakhstan kan, di mana sebelum ni, dia memang dia selalu tidak dapat bertahan lama sampai kontrak yang panjang. Dia suka kontrak setahun saja. Sampai sini kira untung 3 tahun dia main 2 season lah. Ini pun half season dia sudah quit. Dan bukan dia suka-suka, so mungkin dia pun bertarung dengan dia punya masalah keluarga apa, kita tidak tahu, we don't know. But Ramon keluar bukan disingkir. Dia sendiri mau keluar dan syukurlah itu Sabah FC bagi dia kau bayar nih ya, klosa tu ada kontrak di situ.
Ada jual fan issue jersey kah di stadium bro? Okay, saya sudah jawab tadi, bukan lagi fans issue we're talking about players issue, okay? Joey itu bekas orang Musaman, faham lah cara dia. Balabak semut, balik-balik saya sebut balabak semut ni. Siapa aku nak sebut nama balabak semut? Anyway, dia bukan saja bekas Musaman, dia rapat dengan Dara Mandala, dengan Bu Mokhtar, ramai sebenarnya. Dia rapat dengan ramai sebab dia ketua pemuda UMNO dulu di Semanggar. Okay? So, apa sebab yang dia politikan ni bola sepak? Dia bukan ada pegang mana-mana parti pun. Kalau dia lose Sabah FC pun, dia bukan ada lose apa-apa pun. Bagi tahu saya, politik yang mana? Ini saya bukan pihak dia, tapi saya cuba try neutral, try to be in this shoe. In what sense yang dia politikan ni bola sepak? Adakah dia bawa-bawa orang-orang UMNO kah? Saya sebut-sebut sudah kah? Orang-orang PH kah, PN kah, Star kah, DAP kah? Adakah dia bawa-bawa masuk gini? Kau bagi duit kau bagi duit. Dengan ini saya pastikan fan Sabah FC mengundi kau begini. Ada kan? So politik yang mana? Coba cerita. Ulas dulu pasal MSS bola sepak. MSS bola sepak Sabah 2009. Kau tahu ni isu bro? Alamak. Kamu sudah tahu apa yang berlaku. Saya dihantam teruk lah. Masa itu saya dipanggil sampai ke sana lah. Saya tidak boleh cerita sebab di podcast saya tidak cerita saya punya career sebenarnya. Tapi saya dihantam teruk padahal saya memberikan jalan yang bagus untuk kita adakan anjuran MSS Sabah pada tahun itu agar dia lebih bagus. Dia lebih mengikut MSSM. Tetapi saya dihantam teruk. Tapi yalah, itu pro and cons, itu yang saya belajar. Mungkin masa itu saya tidak berani lagi. Kalau saya rasa saya benar, lepas itu saya fight saja kan. Tapi masa itu bukan saya tidak fight. Saya even bawa kertas kerja yang setebal ini untuk bantu Sabah masa itu. Zaman itu saya cuba sudah. Tapi saya kena. So yeah, well, okay. Politikus Sabah. Adib, engkau Adib Nahar. Kamu kenal tak Adib Nahar ni siapa? Dia Fabulous Cat dulu. So dia ni penyanyi tau. Adib Nahar ni baru saya perform sama Joe Flizzo di Singapore. Alright, come on guys. I need question from you guys. Apa kamu mau soal dulu? Kenny Remy Martin, alamak. Apa case ni? Okay. Kita cerita pasal Sabah FC. Anything to do with Sabah FC. Kamu tanya mana yang saya boleh jawab, saya jawab. Jangan lupa Sapo Lesi. Sapo Lesi, yes, Sapo Lesi, betul. Main sama Sabah FC, Joe itu bekas orang Musaman. Yang sudah jawab apa? So, Rozani memang main under 33 saja. Dia tidak akan main untuk sini time. Buat masa ini tidak. Dia tidak cukup. Bagi saya tidak cukup cap. Boleh aja kalau dia kan boleh naik turun semua. Boleh aja. Kalau kau mungkin tidak suruh bermain, Kim Si nampak dia bagus. Kecederaan yang lama tu dia dapat kawal. Dia boleh main full time ke apa. Boleh aja. Kim Si bawa one of the match dia boleh senaraikan. Kalau dia mau senaraikan. Tapi disebabkan kecederaan dia tu lama dia stop dan sebagainya. Mungkin dia punya agility dia punya creativity dia mungkin tersekat di pergerakan tertentu. We don't know. Sebab terlukan dia accident kan hari itu. So bagi saya dia sangat prolific, dia sangat bagus. Dia score masa tu kita perlu score, dia score. Masa tu Kim Si juga nak silap siapa pegang masa tu? Di Indonesia kan tu. Suzuki Cup kah masa tu? Tapi ya, dia akan main di sana saja sebab dia diperlukan di sana. Dan level tu saya rasa sesuai untuk dia. Even di JDT dulu pun dia bukan the first team kan. Di JDT 2, JDT 3. Yes, ini sih nak jom kawan-kawan tengok Sabtu ni mana tahu ada rezeki. Seri pun jadilah kalau menang bonus Sabah FC. Betul. Even bagi saingan pun bagi saya sudah cukup bagus. Kalau kalah 1-0 pun tidak bagus. But we are talking about JDT ya. JDT ni, talking about JDT ni, let me just share with you guys JDT ni kau seperti bermain di Liga Jerman tau. Dia punya kopi, dia punya blueprint of TMJ, dia blueprint Borussia Dortmund. Dan bukan saja itu, dia sudah melawat mana-mana sebelum dia betul-betul kasih kasih jadi JDT ni yang gah. Dia sudah buat study dia more than 10 years. Dia dari bawah. Walaupun dia selalu cakap, dia bilang, oh iyalah kau ada duit, kau nak sultan, kau bolehlah buat gini. Tapi dia jawab, mudah saja dia jawab. Saya respect lah sama dia. Dia cakap, kau ada duit pun, berliun-liun pun duit kau. Kalau kau tidak otak, dia bilang, sama juga. So which is true. So dengan kelebihan dia, dan juga kepandaian dia mana yang klub yang sudah make it,
dan dia boleh kolaborasi sama dia, why not? Dia guna tu blueprint. So JDT ni dia bukan saja ada stadium sendiri. Bagi saya I think dia only one lah. Stadium sendiri yang segah itu, yang berdaftar dengan AFC, yang kau boleh bermain di situ. Kau ada official yang sangat-sangat bagus berpengalaman, dia punya official lah, dia punya ini pernah official untuk negara-negara yang bermain di Piala Dunia. Dia punya players pun dari segi training, dan satu yang saya mau respect ini benda, yaitu grassroots. Ini yang paling ditekankan, grassroots ni ataupun akar umbi. Akar umbi ini di Malaysia sangat mungkin di KL saja, di Johor saja mungkin, tapi di Sabah for example dia terlalu besar kan. Adalah di Papar kawan Razak, Cikgu Razak sana, adalah kawan mungkin di sana kan, tapi kadang ada, kadang tidak ada. Kita tidak ada yang, kita punya grassroots tidak berapa diumumkan. Sedangkan bayangkan kalau 12 tahun lalu budak 12 tahun itu di-train, diorang sudah 22 tahun pada tahun ini, bagaimana diorang jadi kalau diorang betul-betul selia kawal dan ada perancangan dia. Kita ada motor diary, kita ada di sekolah sukan. Tapi kadang-kadang main sekolah-sekolah, lepas tu sekolah-sekolah diorang jadi kelenden bas, diorang jadi kerja di workshop, ada yang bekerja dengan ibu bapa, di restoran. So sinonim dia tidak ada, dia punya signifikan dia selepas itu tidak ada. Ada yang make it, dan syukur alhamdulillah bagi diorang yang make it tu make it lah, which is very good. Yang tidak make it tu banyak tau. Banyak yang player saya sendiri hasilkan pun masuk kontrak sekolah sekali habis. Lantas dia kerja di supermarket, sedih juga lah tengok. So why is that berlaku? So ada macam kepincangan di situ. So grassroots kita yang perlu penting. Kita tidak boleh tu senior saja kita fokus. Yang grassroots tu, yang under 9, under 11, under 12 tu. Sebab diorang ni 10 tahun akan datang, diorang yang akan bermain untuk Malaysia tau. So diorang yang bawa kita pergi Piala Dunia. Kalau itu betul. So saya punya grassroots yang saya ambil, coaching yang saya ambil di PJ, di Kelana Jaya last time, di FAM, menekankan tentang F30. Bagi kamu yang ada sini mungkin kamu tahu pasal F30. F30 ini perancangan Malaysia untuk pergi World Cup. So umur yang grassroots 12 tahun itu akan 12 tahun akan datang, dia akan umur 22 tahun yang sudah suitable untuk bermain di ranking dewasa, yang betul-betul bagus, yang sudah highly trained. Yet saya join tu, saya rasa saya masuk grassroots 2000 berapa? 2018. Saya rasa ada saya punya wife kat sini dalam ni. Ada wife saya, mungkin dia tahu. So masa saya masuk tu, diorang sudah tekankan itu sudah beberapa tahun yang lalu. Sekarang 2024. So kalau saya masuk 2000, kalau saya join 2018, sebelum saya ke 2018 mungkin sudah berapa? 19, 20, 21, 23, 24. Sudah 5 tahun yang lalu tau. So kalau diorang bilang F30 tu 12 tahun yang akan datang, maksudnya kita ada dalam berapa? Ada 6 tahun lagi. 6 tahun ni betulkah kita boleh pergi World Cup? Kan? You see. So tapi perancangan diorang bagus lah. Diorang sudah start buat yang Super Rimau, NFDP pun sudah dikembangkan macam-macam cawangan dan ada liga-liga dia semula. Cuma kita mau kesinambungan untuk kesinambungan bagi players yang betul-betul bagus. Contohnya, kita ada pemain yang sangat bagus, kita mau masuk lah, anak kita bagus lah contoh. Kita mau masuk pergi Manchester United for example. Saya bukan tak pernah, player saya bagus, saya mau masukkan, tapi diorang reply tau. Bagus lagi diorang, reply lagi. Daripada setengah local club. Saya dah salah, tapi diorang reply, diorang beritahu kami tidak ambilan gini, kami hanya ambil daripada akademi. Nah, bayangkan tu, semua daripada akademi diorang. Players Manchester United, ketara lah peminat Manchester United kan. Semua mostly dari akademi, Ganasio, daripada Mainu, semua daripada akademi IPLK, di mana-mana akademi. So kebanyakannya memang susah lah play ini kita tembus, kecuali kita ada berdarah sana, mix anak sana lahir ikut akademi dari awal dan bagus, itu ada kemungkinan. Itulah kita punya players macam John Kuz daripada akademi. Kebanyakan players yang mix ni ada daripada akademi. Diorang Stuart Wilkins di Australia. You know, okay, soalan 2016, 2016, saya punya wife begitu 2016 saya join. So bayangkan, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 22, 23, 24, 9 years ago. Betul lah. 2016 betul 9 tahun lalu sudah cakap pasal F30. Lagi 3 tahun kita boleh reach kan? Road to World Cup F30. I don't think so, man. So, saya ada bercerita dengan coach Richard sekali. Saya punya coach.
saya selalu juga ber-SMS dan sebagainya. Kalau di KL ada Kubi-Kubi juga. Saya cerita dia, macam mana ni, saya rasa dia bilang, it's a long way to go. Tidak impossible untuk Malaysia pergi World Cup. But, dia cakap, mungkin kita hanya berharap kalau kita tuan rumah dan kita ada itu kuota. So, kalau kita tuan rumah, kita ada kuota tahu untuk join. So, mungkin bolehlah kita main World Cup kalau tiba-tiba Malaysia ambil World Cup. Tapi adakah standard di kita punya stadium ni boleh sudah memainkan World Cup? Berapa biji yang boleh? JDT punya, mungkin Coming Shah Alam punya. Saya rasa 2 saja kot. Ada lagi stadium yang boleh cater World Cup? Hai, salam Zaida. Daripada Singapore. Hai. Okay, surprise. Okay, surprise. Coming to what time? Pukul 10 saya akan beritahu surprise. JDT lawan Sabah. Ada surprise Kenapa import baru Haris? Haris jarang dapat main. Haris pemain termuda sebenarnya di senior team. So, mungkin capacity dia bermain apabila latihan berlaku belum cukup untuk dia dibarisi untuk diberikan minit permainan. So itulah sebab dia. Kalau saya sendiri pun, dia bagus di level dia, tapi dia tidak mungkin cukup bagus di level sini. Dan itu terpulang sama coach. Kalau dia cukup bagus, dia kasih masuk. Dan hari itu dia kasih masukkan. Sebab mungkin disebutkan Haris kah? Haris Naim ada masuk hari itu. Kah Haris masuk? Haris rasanya. Tapi Haris bagus tau. Haris Naim saya follow dia dari dia daripada under 12 lagi. Masa itu saya sudah bawa tim juga. Saya follow Haris Naim, bagi saya sangat-sangat bagus. Sangat-sangat bagus. Pemain yang sangat-sangat bagus. But untuk level ini mungkin belum. Tapi kalau mungkin last 10 minutes mungkin boleh bagi satu boosting. Sebab apa yang berlaku? Macam contoh Garnacho masa awal-awal Manchester United lagi. So, macam Garnacho awal-awal masuk dulu, dia bukan terus main juga. Dia masuk super sub. Dan dia jadi, masa dia masuk tu dia jadi yang sikit-sikit menjaring. Lepas tu dia nak main sudah. So dia nampak ada masalah di situ apabila dimasukkan terus, dia terus mau menjaring gitu. Tapi sekarang dia sudah okey. Dan dia first team juga kan. Tiket hari Sabtu ni sudah beli kah? Jom datang ramai. Hafiz, yes betul. Kasih ramai-ramai. Dengar cerita gaji player tertunggak, betul tidak? Salah. Kau pergi cek di Sahabat Info. Apek sudah keluarkan kenyataan. Kim Si pun sudah keluarkan kenyataan. Tidak ada masalah gaji, okey. Yang saya nak tahu ni hura-hura mana. Ini, okey, first pasal isu gaji ni keluar adalah daripada portal lain tau. Bukan dari Sabah. Portal atau editorial lain. Sebab saya dari Kelantan lah. To be frank. So, masa itu, kamu tap-tap like dulu. Tap-tap dan share. 13k sudah, thank you. Masa tu dia orang kasih keluar yang gaji sama FC ada begini. Lepas tu dia orang pergi Jakarta, tiba-tiba dia orang kasih set 4 begini dan sebagainya. Nah, dan berlakulah orang cakap 4 bulan. Dan masa tu kami podcast kami dah tahu masa tu tunggangan gaji tau. Masa kami podcast yang first podcast kami sama Sabah FC di office Sabah FC, kami dah tahu pasal isu gaji pun. So kalau kami tahu, mesti kami tanya. So bila sudah tu out, orang semua start, kamu kenapa nak tanya pasal gaji? Bumbang saya tanya. Kalau Sabah FC cakap saya mau interview sekali lagi saya jawab. Kalau dia berani dia datanglah. Sebab orang bertanya ini. Dan dia berani bagi saya. Dia berani dia datang. Dia berani dan dia jawab. Dia even kasih dia enclose lagi. Saya disclose tau. Saya tidak mau share pasal gaji. Sebab bagi saya itu bukan hak saya untuk share pasal berapa gaji players. Tapi dia kasih. Even dalam yang viral tu saya ada cakap saya cakap Tuan Jo saya tidak mau kasih viral. Tapi dia bilang saya perlu cakap ini supaya gitu. Kenapa terlalu banyak begini. Dan saya sebenarnya tidak mau cuba buka apa yang sepatutnya dibuka. Cukuplah dia beritahu yang tidak sampai 3 bulan pun. Tidak pernah sampai 3 bulan. So 3 bulan kau kena merit. Sudah kau boleh dapat tertolak 3 gol, 3 mata dan boleh dapat tindakan sebagainya. Dan tidak masalah gaji. Kita sini domino effect maksud saya. Macam Kelantan lah itu. Kelantan editorial daripada sana lah. Pasti keluar. Betulkan saya kalau salah. Bila itu keluar tu editorial. Terus semua pick up terus pengurusan Sabah FC ini terus. Sabah FC ini merosot. Sabah sejak sejauh ini merosot. Pasal gaji sejak yang merosot. Adakah pasal orang dah datang di stadium tu disebabkan dia? Kah kamu yang dah datang? Kamu yang campaign dah datang? Coba kamu jawab tu. Adakah apa yang merosot sebenarnya Sabah FC ini?
Apa? Pasal Darren Lock nak masuk main dalam menit nak masuk, saya sudah jawab tadi. Mungkin yang baru masuk sudah tahu. Dia orang cedera masa warm up. Dan dia orang ni key player untuk main sama JDT this coming Saturday. Adakah saya sebagai coach sudah nampak hamstring, kau boleh main kah? Mungkin boleh lah coach, saya hamstring sikit tapi boleh lah. Adakah? Oh okey, kau main saja sebab kita lawan Terengganu ni. Sedangkan kau 4 gol sudah tertinggal. So kau saya rehatkan. Saya mau fokus untuk JDT di liga kan. Sebab bagi saya memang mustahil untuk Sabah menang sudah 4-0 hari itu. Paling-paling pun dia boleh bagi saingan. Yet dapat gol 1-0. 3 gol. Kan? Kalau saya Dato' Ong, saya mungkin akan bagi minit permainan kepada pemain lain. Dan itu yang dia lakukan. Dia kasih keluar kemarin, dia kasih keluar ini, Haras masuk, dia mainkan pemain lain. Soalan, surprise-nya bang. Okey, surprise lagi ya. Okey. Tiket hari Sabtu, okey, yang belum beli boleh beli. Kenapa yang baru hari sejarah main? Apalagi Sabtu ni bergabung. Ya, mari kita ramai JDT ni, JDT ni main, mari kita kasih ramai-ramai. Can number member of the team. Thank you very much. Good luck. Good luck Coach Altolino suruh jaga Yun. Yes, good luck. Betul, hasil di bandel. Good luck Coach Alto. Coach Alto ni sangat enthusiast antara players yang saya sangat-sangat minat. Dan saya sebenarnya masa diorang transition pergi club dulu, OQC pegang atau ya masa OQC pegang tu dia tidak disenaraikan, saya sangat-sangat sedih sebenarnya. Altolino sangat-sangat bagus. So hopefully dengan pengalaman dia, dia punya apa yang dia sudah ambil, courses dia, coaching dan sebagainya tu boleh membantu under 23 kita. Sebab itu antara yang kita perlu fokus. Sebab diorang under 23 ni yang akan main Sabah FC nanti kan. Alright, bukan pernah jadi pengurus time mengandung duduk tepi padang betul. Yes, wife saya, kami dua enthusiast dalam bola sepak. Masa dia mengandung anak saya yang bungsu ni, kami di tepi padang. Masa tu saya jadi pengurus Saga Putatan. That was back in 2019 or 18, saya lupa sudah. Dan masa itu kami tidak kalah. Saga Putatan tidak kalah tapi kalah poin lah. We never lose. Kami seri 3 game, 1 game kami menang. Masa tu game menang, saya yang arrange positioning dan formation. Saya tidak salahkan Coach Roni. Coach Roni masa tu dia buat semua. Dia bilang last game ni kado kau buat lah. Dan saya buat masa tu dan kami menang masa tu. Dan masa tu kami lawan KK. Kami kasih kalah KK masa tu. Tapi kami still kalah poin lah masa tu. Alright. Masa tu wife saya mengurus, dia masih perut besar-besar di tepi padang. Kami memang bola sepak bone and bread. Cuma saya slow down sekarang lah. Saya sangat slow down because banyak lagi duit keluar. Kalau mau berkira pasal duit, banyak lagi keluar. Wife, kami punya rumah terbakar last year. Saya punya training kit, saya punya JC ada 4 set terbakar. Saya punya all the markers, bola sepak berapa belas biji terbakar. Saya punya motivation masa tu memang down. Dan to be frank, saya cuba untuk slow down lah. Saya bagi peluang untuk orang-orang lain pula yang buat ni benda. But saya boleh share dari segi podcast. Why not kan? Okay. Ulang mati ada live rindu lah. Bang Jambang. Ya, thank you. Ketiadaan Waam dan BB7 buat fans suram sikit musim ni. Setuju? Alright. Sabah kick off. Waam bukan full time main. Mungkin dia funny, dia suka provoke. Probably. Saya tidak dapat komen lah begitu. Bagi saya sebelum masa kita lagi perdana pun, masa Julius pegang pun kita pernah full stadium juga. Dan kita juara awal lagi perdana kan. Naik kita pergi Liga Super masa tu. Hold on lah, saya mau cek sama screen. Sebab kalau inactive to screen dia jadi mati sendiri kan. So kalau saya lah pesan ini bukan key factor untuk dia jadi suram. Tidak semestinya. Tapi dia memang lucu lah kan. Dia score, dia buat itu dan sebagainya. Kan dia buat. So banyak saya pegang hidung. Saya gatal hidung saya. Sorry. Mungkin misalnya saya tusuk hidung. Okay, Bang ulas sikit pasal Ultra Sabah. Okay. Saya mungkin ada kenal, ada mungkin tidak kenal. Mungkin biasa juga zaman-zaman masih bawa bola dan sebagainya Ultra Sabah. Saya kenal juga orang-orang kuat di sana yang pernah kuat dan tidak pernah kuat dan yang sudah keluar.
They're doing their job lah. They're doing their job. Tidak kira tiada gaji kah, dorang bilang, yang seperti spekulasi. Tidak kira dia hujan. Tidak kira sikit penonton, dorang tetap bergendang. So bagi saya respect dorang, Ultra Sabah. But for me, dorang ada rights untuk apa saja dorang buat. Sebab dorang bermati-matian Ultra Sabah. Kan? Cuma kalau saya as Ultras, why should I bring down the official instead of saya praise them during the match lagi tu, mau main sama Terengganu lagi tu. Tapi kau chant di luar begini, it's up to you, kau mau chant apa saja. But adakah itu memberikan impact selain daripada kamu viral di TikTok? Adakah impact apa yang kamu boleh bagi selain mendemotivate atau menjatuhkan motivasi official? Maksudnya official sini pengurusan lah, bukan dia satu orang. Official ni banyak kah? Pengurus COO dia, dia punya Tong Kim Sui dan sebagainya lah, fisioterapi dan sebagainya. Haus lah. So itu saya punya ulasan lah. Ultras, nama pun Ultras, you should be biased to your club. Kenapa kau perlu hantam? Why? Bukan Allianz Cup kah? Allianz Cup. Ya, Allianz Cup pula tu. Allianz Cup, oh ya, untuk pengumuman Allianz Cup pun saya hantar berapa tahun berturut-turut tak? I think 3 years kami hantar. 2 tahun tu, tahun ketiga tu COVID hit. Masa tu kami sudah ready, kami sudah biasa, sudah bawa Allianz Cup. Tapi something happen, COVID hit. Sedangkan saya sudah gather best 16. Bukan sudah dari Kota Marudu, Pitas, Kudat. Tapi dari Sandakan saya dah ambil yang bagus-bagus place. Tapi apa boleh buat, COVID. Masa tu saya rasa saya boleh menang masih. Masa tu ya. Jangan cakap Kinabalu tidak payung. Ya, Mawi, hai Mawi. Betul. Jangan cakap Kinabalu tidak payung. Ya, betul. Kenapa pandai blur ni ya? Kenapa boleh blur? Oh, okey. Mana kopi duit? Mana kopi? Tidak kopi saya akan on diet, cik. So minum air biasa sajalah. Media musim ni tak sebaik media promo musim lalu. Sepatutnya media promo official kena lebih ke depan. Alright, DJ Shaz. Discharge. Itu nama kamu, Discharge. Okay bro. Media wise, probably. Dan mungkin ada reason juga sebab itu. Kalau diorang masih teruskan, mungkin betul lah tu 4 bulan kalau diorang teruskan bagi saya. So bagi saya, Joe, apa yang dia buat itu to cut cost adalah yang betul. Kalau saya di posisi dia, saya akan buat benda yang sama. Sebab macam mana pun promosi kau, media kau, tetapi kalau pengurusan kau teruk dari segi, apalagi dari segi kekalahan, itu lagi masalah. So, tapi ya, saya akui media lama lebih bagus daripada sekarang. Mungkin probably lebih mahal bayaran, we don't know. Mungkin yang sekarang murah sedikit, we don't know. Saya tak tahu kalau itu. Tapi dia orang still bagi insight yang mungkin dah cukup insight. Kita ni, saya ada bagi tahu dengan Joe. Sebab kami dalam proses untuk buat engagement, berkolaborasi bersama Sabah FC sebagai Kinabalu Podcast, sebagai official podcast. But untuk Sabah FC membayar Kinabalu Podcast, sedangkan dorang cuba untuk cut cost, saya kena faham itu benda. So saya mau bagi tahu kamu yang ada di sini, siapa-siapa business owner di sini yang ada ni, berapa orang ni, 44 orang tadi, ada 60 lebih orang, ataupun kamu boleh share ni, kamu dengar siapa kamu ada, kalau orang yang mau promote dia punya company, contact Kinabalu Podcast, DM kami. Ada saya punya producer sana dan juga saya punya host ada di sana, ada Ned dan juga Kenny, follow dorang. Kamu boleh ada kena pin saya akan baca pin minta maaf, jangan baca sekejap lagi. Kamu boleh PM dorang sebab kami perlu sponsorship, ataupun ini di dalam kategori ataupun podcast punya bahasa lah, untuk kami berkolaborasi sama Sabah FC. Untuk Sabah FC to pay us directly, no, because orang cuba cut cost dan we understand that. Dan kami sangat happy kalau orang dapat engage sama kami. So kami bukan podcast bola sepak tau. We have been here for 4 years. Kinabalu Podcast sudah 4 tahun dan kami sudah lebih daripada 400 lebih episod di Spotify. Coming to 500 atau 500 lebih, we don't know. Tapi kami bukan podcast bola sepak. Yet kami boleh deliver. Of course we can deliver. Dan kalau ini berlaku,
let us know siapa yang ada bisnes yang mau berada bersama-sama kami dan sama FC, beritahu PM saja. Tapi bersiap sedialah. So ada konsen-konsen yang perlu kita bincang, ada bayaran-bayaran yang perlu kita bincang. So ini melibatkan kos. Apalagi kami base di Kota Marudu. Alright, jam 11 sudah apa surprise-nya Pudin. Alright. Tadi ada sebelum ni ada kena berapa banyak kena bawa baju di stadium, baju yang dorang di stadium. Banyak, okay? Jam 11 sudah apa surprise-nya. Okay, saya bagi tahu. Tahu hadir, yes, Antonio Banderas. Dia porque yang bekerja ni begitu nyata. Kira Antonio Banderas kena cakap Spanish lah kan. Surprise dia adalah Sabah FC kan ada store. Dia sudah pernah cakapkan Sabah FC dari dulu tidak pernah ada kedai. Sedangkan Manchester United kalau kamu pergi ada kedai dia. Selangor FC ada dia punya store. JDT kamu pergi kamu masuk stadium ada store-nya. Saya diberitahu oleh supplier ataupun dia punya provider ataupun dia punya kontraktor, store itu akan siap. Dan saya sudah nampak pun dia punya design. Akan siap sebelum JDT punya match dengan Sabah FC. So itu surprise dia. Di sana ada jual bukan fans issue tapi players issue. So kamu boleh dapatkan di sana jetama biru, merah, saya tak tahu dia punya terkit but ada. Dan some simple merchandise ada. Ada sudah kedai Sabah FC di Stadium Likas. So itulah surprise dia guys. So saya excited dan kami sebenarnya di-invite kami di-invite, mungkin Kenny dah tahu, wife mungkin sudah tahu tadi, mungkin sudah spill the tea, sebab wife saya adalah producer kami. Kami di-invite pada hari itu sebelum game untuk podcast di depan kedai itu. So kamu yang ada berlalu-lalu lelang sana, kita mau tarik. Tanya kamu, kamu tahu berapa gaji Dominic Tan? Gitu contoh lah. Kamu tahu gini, tapi kamu duduk cerita podcast, kami santai, panggil kamu cerita pasal apa, kamu mau perubahan pasal Sabah FC, kamu mau tahu pasal apa-apalah, boleh. Tapi itu kalau producer kasih lulus. Sebab itu on Saturday, Friday itu pula kami, ini saya mau promote juga Naim Syauqi datang, dia buat spinal, dia buat adjustment untuk body kamu pada Jumaat. So kami ada 2 podcast, kalau jadi Sabtu tu Jumaat tu pun kami podcast maksud dia 2 kali podcast. But ini dia punya surprise lah. Sabah FC ada kedai pada hari JDT bersama dengan, ini bukan buka kios bukan buka payung, no. Karena sendiri saya sudah nampak pun desainnya. Okay, alright. Okay, itulah dia cerita dia. Ya, Mawi ni bola mania daripada Bola Mania. Berapa banyak ada soalan yang saya belum pin, tolong saya belum baca. Media musim ini dah sebaik. Okey, ada lagi si Pitang hadir Afiq. What's up bro? Daripada si Pitang, mana kopi? Jangan cakap pindah baru tidak payung. Mungkin Sabah tiada import baru. Okey, mungkin Sabah tiada import baru kali, kenapa fans macam kurang sikit? Adakah import ini membuatkan kamu untuk tengok players? Cantik lah pantat dia. Tak, maksud saya yalah. Bukanlah itu saya main saya. Adakah yang membuatkan kamu untuk datang? Jadi kalau dia sudah kamu datang, play baru ni minggu-minggu seterusnya anda lagi mau tengok kah? Tidak mau tengok sudah ni? Tidak sudah mau player baru? Berapa kali player baru kamu? Adakah kamu datang sebabkan player baru? Kan? So soalan dia, tapi saya faham. Net sini bagi tahu mungkin Sabah ya tiada import baru, mungkin macam kurang sikit fans kurang sikit. Kita baru start liga. So itu sebab dia kita kurang. Piala FA okey, untuk makluman kamu, apabila kamu pegang satu pasukan, pemegang taruh ni ataupun ni pemegang taruh dia lah. What do you call this in English kan? Dia punya board of directors, dia punya sponsorship dan sebagainya. Dia kasih duduk kau sana, dia tanya, okey, kau Ong Kim Swee, kau akan pegang Sabah FC. What will you bring to this team for this ni coming third season? Ong Kim Swee akan cakap saya akan begini. Okey, kami setuju, tapi kami mau bawa 1 piala balik mesti. Apa piala tu? Kami mau Liga, kami mau The Super League. Kalau tidak pun top 2. So ini dia orang bagi tahu. Ini macam Ole Gunnar Solskjaer, dia mau MPG Champions Cup masa tu, Champions League, tapi dia tidak dapat, dia kena sack. Padahal nombor 2 Manchester United masa tu tahu. Dia kena sack. Erik ten Hag nombor berapa kita? Manchester United nombor berapa Erik ten Hag? Tapi dia stay. Sebab dalam clause dia tetapkan sana dia akan menang Carabao Cup for example. Dan dia dapat. So bila dia dapat FA Cup, dia dapat
Dia stay. Mungkin itu pencaturan dia kasih kalah Manchester City tau. We're talking about Manchester City. So dia punya target tercapai menyebabkan dia ada power untuk bargain. Kamu tak boleh buang saya suka hati. Sebab kamu tengok saya punya pencapaian, saya mau capai dapat ini FA Cup dan saya dapat kalahkan Manchester City. So dia stay. So begini juga Kim Sui bila dia akan bagi, mungkin FA Cup ini ya betul bagus semua dapat. Semua kalau boleh ada sumbangsi ke Piala Malaysia, Piala Liga, Piala FA Cup boleh dapat, Piala AFC kalau boleh kita mau bolot semua, tapi itu mustahil berlaku. Jadi itu siapa yang buat tu. So you know, Sabah FC mungkin Kim Sui dia diberikan kami top 3 sudah dicapai. Kali ini kami mau top 2 mungkin. Kami mau Piala Malaysia mungkin. Dan FA Cup ni kalau jadi syukur, kalau tidak mungkin begitu, we don't know. Alright. So ada yang terkini kah? Coba pin tukar stadium. Kita situ kita game. Kita semua United. Ya betul. United betul. United is the United is forever lah. Saya lari saya sudah pakai baju merah. Saya pun heran. Juru cakap untuk Sabah FC. No, Alan Shah. Podcast ini bukan juru cakap untuk Sabah FC. Kami bukan podcast bola sepak pun. Kalau kamu mau dengar podcast bola sepak boleh dengar banyak bola mania kamu dengarkan. Kami bukan podcast bola sepak. But kalau kamu mau kami podcast Sabah FC, kamu PM dorang diam kamu. Saya di sini nih, tugas saya hari ini adalah saya bukan disuruh pun untuk live nih, tapi saya sangat sayangkan Sabah FC. Saya sangat cintakan bola sepak Sabah ini. Saya mau kita coba. Kamu kalau dapat ni kamu boleh share lah. Kamu ada snap screen kah? Kamu screenshot, kamu up, kamu take kami balik. Saya mau kamu kasih stop sangkaan yang merosot dan sebagainya. Saya bukan menjilat bukan. Sebab saya coba begini tu. Saya coba di sana. Saya coba memfahami kamu. Bilang ada Sabah merosot. Yang Sabah mana merosot? Pasal kehadiran kah? Pasal kalah sama Terengganu kah? Pasal si Ramon keluar kah? Pasal Darren Lock nak masuk main kah? Pasalnya yang Sabah merosot. Adakah diorang tidak deliver dari segi merchandise? Adakah yang daripada kuasa diorang, bidang kuasa diorang yang menyebabkan diorang merosot? Lepas tu kedua, dari segi politik, apa yang sebenarnya dipolitikan di sini? Why? Terlalu berpolitik. In what sense? Coba begitu saya. Si Joe bukan ada pegang-pegang mana-mana. Tapi kalau saya dapat tahu, saya whack dia balik. Kenapa pula saya tidak? Saya pernah tipu lah begitu kan. Tapi in what sense? Dia bukan ada parti mana-mana. In which way? Itu. Ketiga, saya mau kamu datang ramai-ramai. Despite everything, si Kapek sudah keluar kenyataan, Kim Sui sudah keluar kenyataan pasal gaji dan sebagainya. Sebenarnya kita yang bising tau. Kita yang bingit di luar. Saya pun tak faham lah. Kenapa? Saya bukan salah karena ini memang kita kan live Joe out. Tapi bukan mau datang pun cek bukan peminat bola sepak betul kan. So saya mau kamu datang JDT lawan Sabah. We are talking about JDT lawan Sabah tau. Setakat ni saya belum pernah miss lagi di JDT lawan Sabah tau di home. Kalau boleh saya mau pergi yang away lagi. Belum berada rezeki lagi. Tapi I never miss kalau JDT main. Kami di Kota Maru dulu. Saya di Kota Maru dulu. Saya dan wife saya berada di Kota Maru. Memang susah lah untuk pergi sepanjang-panjangnya. Tapi kalau JDT bolehkah? Okay, ada soalan lagi. Alright, kau kecewa, kami lagi kecewa. Dari Tawau untuk sampai FC perlawanan jauh-jauh Lasas bikin kecewa. Omodem. Okay, Omodem. Betul. Siapa nak kecewa kalau daripada Tawau datang? Saya punya untuk makluman kamu, saya rumah kedua saya Tawau tau. Batu 22. So apalagi yang peminat Manchester United yang datang dari Malaysia terbang ke sana dan kalah kan. So implikasi dia lebih kurang begitu. Kita kecewa pasal ini benda, betul. Dan adakah itu kita perlu salahkan pengurusan untuk sebab kalah? Kuala Lumpur, KL City pernah kalah. Masa tu Boyan Hodak kan. Boyan Hodak pernah kalahkan JDT tau. Final Piala Malaysia is it? Ya. Bayangkan tu. So masa tu sampai orang buat statement lagi. Itu statement dia bilang, kalau saya
Tidak mustahil lah, mustahil. Jadi jangan kalah, saya akan jalan kaki dari Johor pergi KL, saya akan jalan kaki jadi gini pergi Shah Alam. Dia cakap telanjang, dia bilang sekali, tiba-tiba besok dia sakit DMC. Oh sakit, udah mau mengaku sudah dia punya kenyataan. Dia viral kan. So kecewa, memang kecewa bro. Tapi kita tidak boleh salahkan pengurusan.